Абон дыууынӕм июны нӕ республикӕйы дзуӕртты ӕмӕ кувӕндӕтты уагъд цӕуынц панихидӕтӕ. Куыд хицауады уӕнгтӕ, афтӕ ӕппӕт адӕм дӕр абон бакуывдтытӕй ӕмӕ цырӕгътӕ ссудзынӕй сӕ ном арынц 100 азы дӕргъы гуырдзиаг националистты къухӕй чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Народ Осетии отмечает столетнюю дату геноцида осетинского народа. Этот день, конечно, помнили ежегодно на протяжении 100 лет, но сегодня ее отмечаем особо, потому что 100 лет – это большая дата. И за время этих 100 лет геноцид южных осетин еще и еще раз продолжался. Сегодня эту дату мы отмечаем не просто так, а хотим оповестить весь мир о том, что осетин целенаправленно уничтожали, чтобы их не было вообще на земле. И осетинский народ должен наконец понять, что нам нужно быть вместе, и вместе мы сила, и только тогда мы сможем выжить в такой тяжелой ситуации. Абон геноциды амӕттӕгты номыл панихидӕ уагъд ӕрцыд ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма Цӕгат Ирыстоны дзуӕртты дӕр. Я знаю, что сегодня молебны будут проводиться не только в Южной Осетии, но и в Северной Осетии, и даже в диаспорах, где проживают осетины компактно. И здесь вот храм Святой Троицы, храм Пресвятой Богородицы, они все проводят поминальные службы по невинно убиенным нашим согражданам. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны ахӕм бинонтӕ нӕ разындзӕн, кӕцыйыл нӕ бандӕвтой 100 азы размӕ трагикон цаутӕ. Уӕд гуырдзиаг лӕгмартӕ ирон адӕмы мардтой ӕрмӕстдӕр ирӕттӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕй. Абон махӕн уый бар нӕй, цӕмӕй ферох кӕнӕм уыцы адӕмы рухс нӕмттӕ. Дар Бога – это жизнь, и отбирающий жизнь человека служит дьяволу. Как бы он ни назывался, какой бы нации бы не был, какой бы веры не исповедовал, он есть убийца, есть дьяволопоклонник. Мы, православные христиане, молимся. Мы, православные христиане, чтим память наших отцов и братьев, которые погибли в те страшные времена. И еще раз просим, Господи, не допусти до нас тех лихолетий, которые были. Нӕ республикӕйы ӕппӕт дзуӕртты ӕмӕ кувӕндӕтты боны 12 сахатӕй изӕры 5 сахатмӕ хъуысыд дзӕнгӕрджыты зӕлланг геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ ссарыны тыххӕй. Абон ма мысӕн ӕмӕ хъыджы боны нӕ республикӕ ӕруагътой паддзахадон тырысатӕ. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.